Абу ХӀанифал мазгьабалда каке чури кколарищ абатилаха, руччабазда квер хъвани. Гьанже нилъер мазгьабалда холила. Аварагасул гӀалайгьиссалам заманалда кин гьеб букӀараб? Аварагасул заманалда букӀараб жо хадин кколеб. Аварагасул заманалда мазгьабазул гьазул дозул абулеб ихтилафги разногласияги, аварагас хӀалтӀарабщинаб гӀамалалдасан исхадид гьабун босараб хӀасил ккола имамзабазул мазгьабал. Аварагас цо жо хӀалтӀизабун толаро, гӀебеде битӀараб цохӀолине гуро аварагасул букӀараб диналъулги гуро бугеб. Диналъе рукӀула чиясул тӀабигӀатги бихьун, чиясул гӀамалги бихьун, чи вугеб бакӀги бихьун, чиясул бичӀчӀи-лъайги бихьун, чиясул даражаги бихьун, загӀиплъи-къуватги бихьун, жив-жив макъамалда, бакӀалда, цинги гӀакълу-лъаялда рекъаралъун бугеб линия букӀуна, диналъул нух букӀуна аварагасул гӀалайгьиссалам. Гьелда абула дин. Кинавниги заманалъ, кинавниги чиясе, кинавниги бакӀалда, цинги вариант батулеб жо ккола дин. Аварагас гӀалайгьиссалам, аварагас суннат нух ккола, гьав ункъавго имам гуреги, 100-гоги вукӀарав, жеги 1000-гоги рукӀарал имамзаби, дов аварагасул гӀумруялдасан, аварагасул диналдасан бичӀчӀи жодое щварал, жодое щварал жал хадуб гъуралъун бугел линиялда абула мазгьабил абун. Гьагъа цо течӀо мазгьабги дов аварагасул нух бугеб. Нилъехъе щвараб чӀахӀиял кӀудиял тӀаса рищарал, цинги киналго цӀалкӀун, тӀад хутӀаралъун ругел чӀахӀи мазгьабал руго гьал ункъавго мазгьаб. Мазгьабал гӀемерал руго дуе 1000 бокьанани, гьеб кинабго жо ккола аварагасул нух. Аварагас абурабги, аварагас гьабурабги, цинги авараг жиндасан витаравги. Гьеб жолда абула дин. Цинги гъоб СССР бугеб мехалда дин батӀа букӀана нилъер, жакъа нилъер дин батӀияб букӀуна. Аслу гуро батӀияб букӀунеб, гьаби батӀияб букӀуна. Аварагасул заманалда батӀияб букӀана, асхӀабзабазул батӀиялда букӀана, табигӀиназул батӀияб букӀана. Хадур рахъарал хулафау рашидин лъугӀун хадур рачӀаразул батӀияб букӀана. БатӀалъи щиб букӀараб? РацӀцӀалъиялъулъги, чороклъиялъулъги, цинги къуват-загӀиплъиялъулъги букӀана батӀалъи. Гъоб кинавниги чиясе гӀадин, кинавниги заманаялъеги бегьулеб нухалда абула гъоб. Абу ХӀанифа мазгьабалда каке чури биххулеб, нилъер мазгьаб ШафигӀиясул биххулареб жо щиб? Гьав витӀарав дотӀи къабулеб жо гуро, кӀиясго баян гьавулев вуго, гьабилинеги аварагас хӀалтӀараб битӀараб букӀин кидал, гьав цоялинеги аварагас хӀалтӀараб битӀараб букӀин кидал. Дармаги къотӀараб къоги бухӀараб мехалъ, инсанасулъ рацӀцӀалъи лъугьараб мехалда чӀужугӀадан йихьунил абун, чӀужугӀаданалда квер хъванил абун чиясул каке чури биххуларо. Сапаралда вукӀананиги, цинги вукӀинчӀо рокъов вукӀананиги, кӀиябго жинсалъул цоцадехун тӀалаб букӀиналдалъун биххулеб жо буго каке чури. Гьедин абула Абу ХӀанифа мазгьабалъ. Гьеб жо аварагасги абураб, гъосги гьабураб. ШафигӀияс абухъеги гьабураб, гъос абухъеги бугеб. Ругелщинал вариантал халкъалъе бихьизе гьабулев, нух кьолев цевехъанаса цӀар руго авараг. Гъосул бихьизе гьабуралъун ругел вариантал разбиратги гьарун, дандги ран, нилъее нухлъун гьабураб. Доб аварагас хӀалтӀизе гьавуралъун бугеб кинавниги гӀамал дандеги бачун, гъолъул тӀагӀелги гьабун ма абун, нилъеда кколел кьурал чагӀи ккола мазгьабалъул имамзаби. Мисалалъе, цо чагӀи рукӀуна рохьоса цинги цӀул къотӀулел, чӀалаби рахаби къотӀулел чагӀи рукӀуна. Цинги дол чагӀазул чӀалаби рахабаздасан хъарщиги бахъун лахӀги кьабун, гъозул хъарщи гӀуцӀулел чагӀиги рукӀуна батӀи-батӀи размералда. Гьел чагӀазул хъарщи цӀулалъул батӀи-батӀияб цӀицӀияб лъикӀа-лъикӀа батӀи-батӀияб тӀагӀел гьарулелги рукӀуна цӀулал устарзаби. Гъолъул аслу цохӀого цӀул ккола. Гъоло ккола диналъул аслу. Гьаб нилъехъе къачӀан хӀадурун бачӀаралъун бугеб тӀагӀел имамзабазул нух ккола нилъее бихьизабураб. Дов нилъ гӀадинал рядовой чагӀазда дов цӀулги къотӀун, хъарщиги бахъун, нилъего рекъаралъун бугеб тӀагӀелги гьабун, дов аварагасул нухдасан босизе кӀоларого букӀун, кӀолел чагӀаца босун, къачӀан нилъеда кӀалди лъезе хутӀун кьураб жо ккола имамасул мазгьабалъул нух. Нилъ гьедин ине ккола нухдасан. Аллагьас тавфикъ кьеги.